Méng obéng loro yadonaka sapisan. Melu benda tangan jebok. Piak kiwa, piak tengen, marga lanus arta tata. Saja galang papadang mamargia. Piak kiri, piak kanan. Wantian wus tumiba yata marawan jroning Pinaka. Tian, tian, karura, karoyan, pekawis maning. Wih, mula sajan aéng umah ini. Pinaka cihna wang angabakaken yata gati di kanang sastra. Pilih-pilih sang angabakaken yata gati di kanang pagiwa. Mula ceciren anak ané ngomong ané madan sastra, ngirmang ané madan pagiwa. Apa yata kang parimitanyan? Apa yata kang cihnanya? Napi anggén cecina? Ana yata mara wénten ing pantaran wismane. Binatang ipane. Ana kantun taru kalpawreksa. Kalpawreksa bunyan bingin. Bunyan bingin gedé. Wah, sinane kelawan yata taru kepuh. Nah, misi. Misi ané madan bunyan kayu kepuh. Wah, taru kerangdu yata tanah. Madan rangdu masih. Bunyan rangdu. Jako. Oh, sawang, sawang, ya leluhurnya. Satwinaluya mega, ya tukang. Kéngkén yang ngerup cara kula. Ron lan protekan ya nyerasah, ya tumurun. Bangsing itu nyapuh jagat. Iya, tuh, angawé karura karo, pilih-pilih angawé kasmala, angawé rerendian tumurun tengah. Makejang masuk kasur. Iya, nané kéto, ya kadi rasa reres guminé, jeg nyah, aja tuh. Iya. Walian batur mungkin. Walian batur. Ter, ter, ter. Wang nista, wang sudra, bilih-bilih kaya-kaya, parilaksana dudukan nista. Nista, sudra, kéto nyén pelaksanaan ini. Miskin kamu. Miskin. Nista. Angin. Yadiastun sudra kita kasih anggah kesah. Kéwala yadiastun sudra. Kita juga wus kaloktah yata mara wénten ing Kasub kasuming di gumi. Pradnyan mapan wus sida ajiwi panugrahan pun sira Hyang Déwi Danu yata mara wénten ing batur. Kaso, kasumung, sakti mapan man panugrahan Hyang Betara Déwi. Hyang Lintang Danu Kasiwi mapan luwus lugraha lawan kita. Hyang Lintang Danu nyén micang panugrahan. Mapan yata kawenangan kita, angawéra, aniwakakan kasmala yata mara wénten ing. Kéwala cai sing suud ngaé ané madan benyah dini di gumi. Dong kéné dosing sang anglaraken, sang anyiwi panugrahan pun sira Hyang Déwi Danu. Kéné pelaksanaan dengan anu melawan panugrahan Hyang Déwi Danu. Hah? Sayogiannya. Ini. Ini ragu. Jangan utang si Patih Ngoco, jangan. Sing ada masalah pribadi. Niki nu. Niki men ada masalah jalan lah, perangkat amat. Siap, geng. Cara satu sesaiku. Mengingkir, ah? Usi Patih, mesti kameku. Aduh, Usi Patih, sudah berdesa. Pi jero bendésa. Nggih, punapi sesarwa sai? Sesananing anyiwi panugrahan danu, wé yata kinalat. Oh iya. Luaking ganggu, luaking danu, lamakaning sina, monane pedayuh yata mara wénten. Iya ganggu, iya danu. Yén anyiwi panugrahan Ida Hyang Déwi Danu, ané madan Maya Danu. Panugrahan Ida Hyang Déwi Danu kéngkén sarwaka waluya kadi pajalan yéh, pang ngaé dayuh, pang ngaé tis jagaté. Saja. Samangkana sayogiané. Kéto sebenarné, sepatutné. Dong, ayo, kaya kita mawalik ya tukang parilaksana. Oh, balik. Masih terbalik tikasmu. Ayo, kaya yang liulah, wis ayo, ya, sida dayuh, ya, tuh, baru tadi lah. Anti-anti tuh, ngawe gering, ya, tuh, baru tadi. Wah, mai, bener. Ya. Ya, bener, ngaé dayuh tuh, udah ngaé gerubuk. Udah ngaé gerubuk. Sabaka pinaka pamikiran Sang Hyang Panca Tirta, tuh, udah Panca Brahma, saya panes, coba. Woi. Ya, udah sebenarnya. Mana, mana, mana? Gini, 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 Panca Brahma, Panca, Brahma, Panca. Oke, gini, oke, gini. Nah, jadi, kalau mangku, nih, niku, dupo, becik niku. Iya, sama kanu, mangkin. Iya, kamu bunyi, iya, kamu bunyi. Ih, boleh, dikit, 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 santai. Kalau ada masalah jadi, ya udah, masalah udah, aku udah. Ini sebenarnya masalahnya. Santai sama nih. Sampun ini, bantu saya, Ji. Mana dia tuh? Ji, tolong bantu saya, masalahnya. Ji, sudah kok itu, makasih. Coba, coba, coba. Terus. Puputang mangkin puputang, pang sing lantang wicara. Mirip balian batur ya suba ngeh. Wah, gelor-gelor uli. Begining balian batur dan mesiap mirip nika. Mirip ya suba ketangahan. Wah, tawang déwék nika mati. Patut Gusti Patih. Tugasé malu nyidang ya makelian. Nggih. Mapan sakuéning pusaka marwatani Mangupura. Bener. Sida tumus jatuh marwatani dadane. Jani mula pemadu-madiané kemati. Jani kekujang apa kelik? Sing idang. Bilih-bilih sira Naranata marwatani Klungkung. Wus yaga anonton di kalane sira. Aduh. Alon-alon Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih. Alon-alon, alon-alon, Gusti, alon-alon. Gusti Patih. Alon-alon. Mesiap di beduur, api ngebiur ya, sopir api. Déwa Ratu. Becikan api, becikan api. Pademan, pademan. Jero bendésa pademan. Tedunan, tedunan, jangan tedunan. Kian-kian mulih kurené jangkutin bulan. Siap. Ngejotang bangké. Walian Badrut. Walian Badrut, apa? Mulih Bendésa Gumiar kéto. Mulih Bendésa Gumiar kéto. Gini nah. Ya iya, teki sirang Bendésa Gumiar natan satria nista. Yén ada mirib mani nitih tangkah ngrasang déwék satria, kéwala macelep kapayudan, mara bates ketawin kan musuh malaib, to Bendésa Gumiar sing ja kéto. Né sing satria nista né. Bang sepalana. Wani temenon ya temenon dari kuda. Yén mula kal kalah, sepalanan mati sirang Bendésa, lah ati yén mawalik mulih. Iya, betul, Kak. Nyatuang lantas kalah. Nggih. Lah ati. Ya. Wah. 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 Désa Gumilang. Bangunlah Gumilang. Masih berlayar. Ana bani wong mijil paling mati. Paling cih manusia. Buta bukti. Déwata, déwata. Tan wani mapan. Kawisésan sibali apa tuh? Inggih, balian batur sakit. Dalem Durga Layong di atas tanah. Sri Durga Asung Kerta Wara Nugraha. Ratan Upakara. Yaksa, yaksa. Wan, wan, ni. Wah, mari. Ijil balian batur maringat. Alam cukup pinaka tanah. Asung Kerta Wara Nugraha. Aji Durga Nugraha. Anawe. Anawe. Ijil balian batur maring mati. Durga Laksmi Asung Kerta Wara. Alam Sudewa pinaka tanah. Wang ada gapu maring Sapta Petala. Nang kualian batu tiang ngakuan. Kalau sesok pinaka salah. Angada kenaku. Buta bukti. Kala dito. Kala wisésa. Kanane liat. Mai, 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 kita mai. Iki balian batu. Angawit. Angadaken. Rum jagat. Mangkin aku. Angambil sisianku pereseng. Itu Nero. Langsung akan apa bisa saya mangkin? Langsung pisanan tuh. Adi itu kita berteki. Rangke kita berangke. Papan wisman papan tu. Di balian batu. Anu satu. Anu kata di balian batu. Di kalaning ati. Apa sampun, Gus? Amasuk kanan kurang. Itu terkenal. Gagah. Tadi aku. Coba lihat, Pak. Waduh, itu. Apa nano satu? Mancing maring Wisman balian. Anu datang balian masuk. Apa nado satu? Oh, manjing maring Wisman di Paliaman. Rangké kita merangké. Langsung aku mau ke sana dong, mangké. Oh, nanti Rangké. kena pisanan mangké. Onani kita sampun. Wayang Gringsing. Mangké kita mangké. Hyang Mangun. Apan wus prapta napak maring pertiwi. Mangkin énak kada dali. Alingga kita. Jero. Réhaken apa wisésan kemati. Anyawe kita gering. Kahanane manusa pada kang subinut timpal. Angawe kita gering. Amengat paling anggo. Énak réhaken apa wisésan mangkin. Anane manusa pada manadi sakit pada. Kamalkan. Réhaken apa wisésan mangkin. Rujuk aturing. Betara Prabu Agung Wiraraga. Wadya kakong liak tukang sia. Wah, bukan ya. Langsung kena, langsung teler. Caranya beda ya. Saya beda ya. Menawi kita sampun sregep. Awisésan kimalian matur. Maring. Maring diri. Maring sekar. Maring akasa. Maring sabda petalo. Ada kadang warganda bersama. Sregep sahananing sejatine déwata déwa sangu.